Sebelum kamu nonton video ini, jangan lupa dah ya, klik tombol subscribe di bawah ini. Dan jangan lupa like dan share agar kita sama-sama membangun channel ini lebih baik lagi. Oke, nonton yang anteng ya. Berkelana nih kita. Berkelahi. Ya, oh, berkelahi. Ulang gua main apa berkelana? Masa kebo-kebo. Kuda-kuda. Gimana sih, Cup? Kakinya berapa? Lah, kuda kakinya berapa? Sama. Tuh, dikasih keringanan, kasih tahu keringanannya. Bang, burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Juragan aja nih bang, nyari mantu kagak mandang harta. Oh, Yang cakep. penting bang siapa deh? Bang Rosid. Bang Rosid rajin sembahyang, Oh. banyak punya kontrakan. Bang. Wah. Sini apa? Gua lupa. Maklumin aja. Ini kita lupa kan di sini kita udah langsung main, ngopi juga kagak, rokok juga kagak. Nih, gua kasih tahu. Ngojek mulu sih, latihan kagak pernah. Kasih tahu. Ya. Jalan-jalan ke banjir kanal. Jalan-jalan gua jadi kanal. Lihat ikan mujair pada mabok. Gantikan hujan pada mabuk. Nih, lu kenalin jawara terkenal. Nih lu kenal jawara terkenal. Abangnya sang cebong. Ada kalau lu, Bang. Gua habisin nih. Ada lo. Ada. Siapa anak orang nggak bisa tidur gitu. Udah. Bang, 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 masalah ini bajunya baru, Bang. Bang, bang, saya minta maaf, Bang, 200 badan gua sakit banget. Ayo sini. Aduh, Udah sini lu. anjing buluk. Balik, balik, udah balik, balik. Buruan, mulai. Balik. Bang, oh, mainnya beneran, Bang. Apaan lo kata mainnya beneran? Bayar duit beneran, berarti kudu beneran. Masa kemarin kayak gitu, Bang ya? Betawi ngedok. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan udah cahaya matahari. Terus terang bang ini ngelawan dia nggak mampu kan sampai nang mau nikah nih sampai lo sendiri. Bang. Ayo. Ayo, nggak apa-apa. Pengantinnya kan. Iya. Jalan, jalan, jalan. Set, red. Set, red. Red. Betawi keren ya gue itu. Nambah lagi 200. Mana tempatnya turunin lagi. Udah kayak gua begini. Set, set. Red, set, red. Pohon payak di pinggir sumur, jangan dibiarin batangnya patah. Kalau gua kagak ada umur tahun dikuburin, maka kalau kali bata. Ini siapa yang dikuburin? Buangnya kali, Bang. Udah deh, Bang. Eh, lu kalah ya? Lu kalah. 200 aja, Bang. Ya gini aja, Bang. Jawara saya emang udah pada kalah, Bang. Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya enak tolong petikin. Saya bangga bukan sembarang mangga kedatangannya Bang Rosid yang saya harapin. Maafin juga Bang, tadi saya telat karena perjalanan macet. Bang, lanjutin. Bang, ikan patin dalam keranjang, bawa rasanya berat. Kita doain pengantin berjodoh padang dari dunia sampai akhirat. Tepuk tangan, boleh. Ahlan wa sahlan buat rombongan.